Strašna spasonosna istina, zapisa veliki Ivo Andrić. Čovjeka ubijaju često i mržnjom. U jednom užem ili širem krugu krivicu za svoju sudbinu. Sudbina srpskog naroda gorka je potvrda Andrićevih zapažanja. Pored toga što su periodično zločinca žrtve, nužno je osloboditi istinu. Treba čekati i dočekati. Predugo i za jedno pokoljenje, a i u Sarajevu, u Parizu, u Londonu i u Vašingtonu. Najjače i najsvjetlije oružje je istina. Istina i pravda. Ništa. Gospodine general, slušamo i danas vašu narodu koja je patriotska krvi i bez jednog incidenta. Dakle, generale, za sve borce Republike Srpske, njegovo ime iz vremena rata pamtimo sa najvećim uspomenom, jer smo mi njegovi oficiri vojnika. Za nas borce, boračku organizaciju u celini, general Ratko Mladić je čast scene ustaških potomaka koji su ga i njihovi predci ponovo tražili srpsku krv i naše narodu promijenili istrebljenje. Takvim vremenima samo najhrabriji imaju dovoljno snage. Svoju bagu i svog BiH sude gotovo samo Srbima, presuđujući ih na višegodišnje Republika Srpska, zločinačka tvorevina nacionalnog genocidna. Oni smeća i to što postoji Republika Srpska. Neće proći, dragi moji. Ne može. Strašna spasonosna istina, zapisa veliki Ivo Andrić. Čovjeka ubijaju često i mržnjom. U jednom užem ili širem krugu krivicu za svoju sudbinu. Sudbina srpskog naroda gorka je potvrda Andrićevih zapažanja. Pored toga što su periodično zločinca žrtve, nužno je osloboditi istinu. Treba čekati i dočekati. Predugo i za jedno pokoljenje, a i u Sarajevu, u Parizu, u Londonu i u Vašingtonu. Najjače i najsvjetlije oružje je istina. Istina i pravda. Ništa. Gospodine general, slušamo i danas vašu narodu koja je patriotska krvi i bez jednog incidenta. Dakle, generale, za sve borce Republike Srpske, njegovo ime iz vremena rata pamtimo sa najvećim uspomenom, jer smo mi njegovi oficiri vojnika. Za nas borce, boračku organizaciju u celini, general Ratko Mladić je čast scene ustaških potomaka koji su ga i njihovi predci ponovo tražili srpsku krv i naše narodu promijenili istrebljenje. Takvim vremenima samo najhrabriji imaju dovoljno snage